Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 54. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Tieros, ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, mayad nga gabi. Yes, mayong gabi man si mo, Aksyon Brian, kaginaton nga pinakuling lakat sa panahon Marso 20 to 2021. Sa gihapon wala kita sang nakita nga mga tropical cyclone sa atong Philippine Area of Responsibility. Padayon nga nag-aapekto ang mainit nga hangin o kon ng easterlies nga nag-aapekto sa kabugusan nga bahin sang pungsod Pilipinas. Ang Western Visayas lakip na ang Negros Occidental, kaga Bacolod City, maka-experience sang fair weather o kung maayo nga tsimpo, magluwas lamang sa mga isolated nga mga pagtupas ang ulano kung pagpangilat kag pagpanagoob nga dulot sang easterlies. Mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan, kag naamin na nasidlangan na naga-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulubalod. Ang daw nagatunod alas 5:59 kay nakamagabutlak alas 5:52 buwas sa aga. Kang aton temperatura sugod kita gina 26 kag naglabot kita 33 degrees Celsius. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat kang mayong gabi sa luwan. Salamat good Sir Melvs, mayong gabi. Thank you, sir. Una sa balita. Una sa aksyon. 33 nagalambot sa 33 sa degrees o degrees Celsius mga kaksyon ang kainiton subong adlaw. Tingala ko man nga daw pagahila lawas ta. Sa mga utod naton nga nagatrabaho gwa sa inyo sining puloy-an sulit-suliton tanay karagab ina naman kun imo sining trabaho ang outdoor kinanglan nga may protection gid ang aton sining lawas inigid pagkalipat
sang masami nga pag-inom sang tubig mga ka-aksyon, replacement ina siya sa inyo sining balhas. Sa mga utod gihapon naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang Kasuban kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman tanan, diri kita sa pinaka-importante gido. Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na subong nga adlaw, yari na kita Sabado, Marso 20 na 2021. Bukas na aton sining nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph mga kaksyon. Ang aton sining text hotline sa 0963-757-0874. Again, ayo lang ko sa inyo, duha tob-tob, tatlo lang kalinya. Kung magsobra na da karon na medyo malukoy man ta sa ibang hindi naton mabasahan, please lang, 2 to 3 liners lang inyo sa mensahe, hindi man paghimuwa nga isa ka hektarya, kayawan man tabasa kag ibang kaluluoy man. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Onboard na, tob-tob las 9 tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Balita lokal mga kaaksyon, kon pinatsanay ang paghahambalan ang banwa sang Calatrava waay man nagapaulihi. Aksyon Firing Line. Nagligad tong adlaw, nagapanglawig karbaw, sunod lang to kag ginratratan patay sa Calatrava. Kahapon isa naman ka peanut the butter vendor ang ginpatay man. Ano sitwasyon sa Calatrava man do kariit man to sa nasambit nga lugar no? Bisan din naman ang subong grabing pinatsanay. Ang iban daw ginasakyan ang ski mabla sang riding in tandem. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita mga kaaksyon sa Silay may ara man sang ginpatay kagabi na sundan man gin nakasakay ini sa motorsiklo kag
nakasakay sa isa ka auto. Ang mga suspetsado, ang asawa nga nagaangka sa motor sining victim, ginpapalayo lang kag pinusangan ang biktima. Action firing line. Sa kanduni may ginpatay man. Ay nano magklaubos tao ni Plakadlaw. Sige, sa iban nga balita maka-aksyon, i-update na ni karon kung kumusta na ning kaso sang isa ka police o kung isa ka Philippine Army nga nakaluthang sang miyembro sang BJMP assigned diri sa La Carlota City pero nagluntad ining insidente didto sa area sang Iloilo tinalikdan nga adlaw. Action firing line. Kagang aton siniban nga balita mga kaaksyon diri iya sa syudad sang Bacolod, ang COMELEC nagapatigayon sa mga satellite registration kadungan sang International Women's Day. Ini sila nagpatigayon sang registration dira sa Ayala Malls mga kaaksyon. Action firing line. Pero ti mga utod naton nga mga ari di Sekwan, ari di sa Bacolod kag Negros Occidental nga naga-monitor subong, hindi na ka maghulat pa kon sa datong katapusan nga adlaw sang voters registration kag magdinaguso kay nga bawal bala subong ang madamo sang tawo sa isa ka talatapan. Action firing line. Kanugon lang kung hindi ka mo makaparehistro kay sadya balang butuhay kag eleksyon sa 2022, puwerte ni balang awas aganay kwarta. Action firing line. Ambal sa iban, ng iban subong nga prepara na sa eleksyon nga mga botante kay para makapangwarta. Para sa akon daw okay man na. Kaya mula ng panahon nga makabalos ta sa mga nagapululungko nga mga barangay officials nga way man inubrahan. Action firing line. Mayo lang mga tubang sa panahon sang eleksyon pero pagkatapos dayon nila talikod, hindi sila makakilala sa imo nga ikaw nagbutar sa ila. Action firing line. Oo, ti subong ang ila kwarta nga halin man na sa kaban sa gobyernong ibanda, pero lang sa maayo da sang kamot, bawion ta niya, kwartahan ta sila sa eleksyon. Action firing line. Amo na ng realidad subong, pero mabutogin kita sa dapat nga bulutohon. Amo naman ning panahon man nga makabalos ta subong sa nagapungko sa pwesto nga way gid tinapusan, way gid na nato napuslan mayo. Action firing line. Sa tiyempo sang eleksyon. Sige, alas 7:03. Samtang ang iban nga balita, balikan ko lang tong atong taxi driver o kung taxi to blang nga ginagaw nagligad nga gabi. Hambal sang investigation sang police, tripping lang to sang pasahero, way groy nog plite. Ti inagaw niyang kwarta, ang manabela sang mong taxi nga to kag ginsakyan pa uli, kag ginbilin. Way groy nog plite sa kasakay-sakay ka taxi. Action firing line. Way naglakat pa uli kay. Pero ti ko madakpan ka mo bisan tripping lang to, malugawan gid ka mo. Next time di niyo paghimuon na ha. Kay basi matabuan yung driver nga may balon nga 45 na makalapatay gid ka mo. Action firing line. Sa iban nga balita sa probinsya mga kaaksyon, ang pinakauna nga alkalde sa probinsya sang Negros Occidental nagpabakuna amo si Mayor Milicio Biboy Yap sa syudad sang Escalante. Action firing line. Ang taga-Escalante nakabaton to 150 ka dose mga kaaksyon, pro 300 na dapat 300 doses na pero 150 gin pauna to, intended to siya sa 150 person gidya nga mga frontliners. Ang natabo sa Escalante Action An daw nahadlokan ang mga frontliners, ang 150 nahimo na lang 46. Action firing line. Ti daw ka ambal ni Mayor Yap, dyan din ng iban haw, sa daw natahap, biya ako pwede da, basi miyara, ti nagpa-inject sa dayon pungko sa bangko kag tuslukan, kundi tapos ang istorya. Action firing line. Ting iban subong nga mga komento sa aton sini nga Facebook page Action Radio, ang iban nga alkalde sa probinsya, kumusta kamo iya? Ti iban guru ay paman bakuna to. Action firing line. Ang inayawan gid kabalbal dayon si Mayor Bing Linardia. Ang istorya ta probinsya lang pero ang komento sa Facebook, Mayor Bing Linardia nga way gyapon iya nakapabakuna nga sagi nyo gid kahilabot ang alkalde sa Bacolod man. Bay ilan na siya. Damayawan ikaw ya kabasa kag magutoy-utoy kadlaw sa mga komento na kadamo sa mga alkalde sa probinsya, Mayor Bing Linardia gid ya. Action firing line. Sige. Ang iban nga balita magka-aksyon, despite sining COVID-19 cases nga nagatubo or nagasaka diri sa probinsya, pero nga ton gobernador Eugenio C. Lacson nagalakat iya sa mga lugar sa probinsya kag nagabisita
sa mga proyekto nga ginapatuman sa idalom sang iya sini nga liderato mga kaksyon. Action firing line. Mo na iya, may mga tao nga ginhatagan task mo nga mo ning trabaho nila ti siya dapat mga ngita man sang iban nga mga trabaho man hindi lang kaya mo na puro COVID tatanan-tanan sa mag-eleksyon ano na lang ang kahimtang ka. Action firing line. La City Size. Action Brian Warden. Action firing line. Sige, manglugayawon ko gamay lang nga balita sa nasyonal kay karon natutukan taning balita sa lokal sa nasyonal subong nga adlaw bo grabe ho. Nagahamboy sa 8,000 ang positive cases iya di COVID-19 subong adlaw. Kay nagdangat ini sa 7,999, isa kulang para mag-8,000. Pwerte iyak na ko, no? Do ka haladlokan, no? Naglalabot na sa 656,500 na ang positibo o kon kaso sa Pilipinas umpisa last year. Ang aktibo subong ho, 80,000 na, 80,642 mga kaksyon. Dumduman ko sa mga bulan sang Pebrero, Enero, Disyembre, daw ara natatutani sa mga tag 30,000 na lang to. Ang aktibo subong 80,000. Kag sa inamo mani nga mga inadlaw kag mga sinimana nga binulan last year, amo-amo ganing aktibo tag 80,000 nagligad nga tuig. Ang nagapabilin o kon na naka-recover mga kaksyon nagdangat naman sa 562,484. Kag ang patay nadugangan subong nga adlaw 30 kabilog nagdangat naman sa 12,930 mga kaksyon. Action firing line. Aring I don't know kung paano ka mo mag-entertain sining balita kay may maara sa mga new variant karon nga natukiban ang nagligan pa man nga bulan ano nagdugang ang number sini nagdugang sang 144 sang new variant mga kaksyon sining COVID-19 nga na-record karon sa DOH sa Pungsod Pilipinas. Action firing line. Imagine mo na ha, nga ang Pungsod Pilipinas karon may ara sa 3 ka bag-o nga variant, no? Amo ning UK pinakauna gid, ikadua diri ang South Africa nga ini, kag ang ikatatlo ang iya ka Pungsod Pilipinas nga variant. Action firing line. UK variant, South Africa variant kag Philippine variant mga kaksyon. Ang UK subong nagdugang sang 46, ang South Africa na naman niya sa 62, kag 6 sa Pilipinas. Action firing line. Naglabot na sa 479 ang naka-record sang sining mga bag-o nga mga variant mga kaksyon na no na niman. Doon di ko naman sindihan kung nga may mga amo sining nga mga ngalan ano. Action firing line. So ining variant of concern mga kaksyon, ining UK kagang kwan gido ang South Africa. Kundi una to nila hambal nila ang UK nga ini porti kadasig Action Oliver magpanglaton. Subong lain naman ang UK kag ang South Africa nga variant amo ning halalungan nyo kay nagabato si Action Oliveria sa antibodies o kon may bakuna kana batuan niya. Action firing line. Ang COVID-19 nga original kon may antibody kana daw makalma siya, hindi sa kasulod sa lawas mo. Pero kung ining UK kag South Africa naman kuno ho, mabato saya sa bakuna, ay tinano na lang niya karon man. Abi sugirigig kami blasang matutuon nga istorya sining mga variant kag mga COVID-19 nga ini. Action firing line. Do nagadugang, nagiduda sa publiko. No? Dugang. According sa World Health Organization mga kaksyon, nga country representative nga mo si Rabindra Abiyashinghe. Abiyashinghe. Puro tema ni apelyido niya, no? Sa ining pagsaka sa COVID-19 cases, subong nga mga sinimana sa Pilipinas mga kaksyon, bangod nga tinabuhin-buhinan gidman ang health protocol naton. Action firing line. Kasi naman ring basulo naton sina diri kay mga tao hindi man na basta-basta nga mag lumbayag kung wala sang pahanugot gikan man sa aton nga mga otoridad. Action firing line. Kay kung ginstrikto man gihapon sa otoridad naton, apisar nga ti nagakamang-kamang kita sa ning ekonomiya, kung ang strikto nga ginhimo sang otoridad padayon lang, ang mga tao tindi man na basta-basta nga magsuwail dira. Galing kinakitaan man sang tao nga daw kasimple naman lang sa sitwasyon ta, tinapinagusto man sila in short, wala gidya sang proactive nga ginatawag kon disiplina ang paghahambalan. Action firing line. Kaya nagpa-relax ang nagpa-relax ang otoridad, nagtinunto man ang publiko. Di ba?
Tapat kung nagparelax ang otoridad, si publiko nagpadayon nga nagdisiplinang tiban waygid kadamo na sa mga gathering subong, hindi lang dito sa Metro Manila or din nga lugar, kundi diri sa aton sa Bacolod kag Negros. Ako kit-an ta man na. Action firing line. Ang laksiti ta subong ang aton sini nga pagkakampante aragid makit-an tagid mo ti ala sigihan nyo da. Kay nga basi magbalik ta sini sa square one. Disgrasya. Action firing line. Ay nako, ti amo ni makaksyon gintawag ini ni Abi Singhi nga isa ka vaccine optimism. Anatabo subong sa pungsod Pilipinas mga kaksyon ilabi na gid nga may ara sang new variant subong nga natukiban nga napadayon nga nagapadayon man ang numero sini. Action firing line. Halalong kita baw kadelikado sang sitwasyon, halalong gid kita are. Kay didto ya sa Metro Manila mga kaksyon, dabay buko didto nga paidalom liwat no ang ini nga mga lugar sa enhanced community quarantine kag modified enhanced community quarantine. Tiyan ba lang maghambal ka nga isikyo? Naranasan na natin yan. Action firing line. Walang gawas-gawas sa balay na. Selected gid lamang nga member of family ang makagwa daw with quarantine pass. Q-pass tong tawag aksyon ano? Q-pass nga kinanglan may ginauyatan kasi naagyanta na natanan ng ibang tinaklas nga pinalagyo may kun ano-ano na lang. Ti sa Manila subongo may buko nga ipaidalom sa ECQ kag MECQ mga kaksyon. Action firing line. Bago ko lang gin-mention sa inyo nga 7,999 ang new cases sining COVID-19. Ti kakaladloka na ina. Ang Okta Research nagpalayag by the end of the March mga kaksyon sining nga bulan magahamboy sa 10,000. And sa mga bulan sang Abril kag Agosto basi mag 20,000 a day. Palayo lang kabay pa nga makontain ta hingagaw dito sa Metro Manila. Action firing line. And ari mga kaksyon, bangod sini nga buko nga ECQ kag MECQ, ang mga alkalde 17 ka mga dlagko kag 17 nga mga miyembro sang Metro Manila Council mga kaksyon sa mga alkalde ang nagmeeting kag ginpalayag diri ni Parañaque City Mayor Edwin mga kaksyon, apelyido niya, lipat ka magbutang nga hindi halos magpasugot nga paidalom sa ECQ kag MECQ ang 17 ka mga alkalde. Action firing line. Siya kon pwede gid lang magpatigayon sang isolated lockdown o kung ginatawag nga granular lockdown sa mga barangay kag subong man sa mga establishmento, but not totally nga magpatigayon sang ariginong mabulubog at aksyon olivero enhanced community quarantine. Action firing line. Amo ning di managyan tagid nga daw isa duha lang ka miyembro sang puloy-an ang pwede makagawa. Checking dire, checking didto. Ano ihan nga pang ay basi maginamong mga tawo kung maginamos ni. So ang suggestion dire sa mga alkalde didto sa Metro Manila subong nga kung dito may barangay nga mayara sang positibo abi amo lang nang ipatigayunan sang granular lockdown or lockdown sa isa ka street o isa ka community. O galing kiti hindi mo man ni mahimo nga amo lang ang lugar kay imagine mo na di mo ni pamuluton, di mo ni pangdalon abing 7,999 man. Action firing line. Kahapon si Timil Subraman ang nagpositive man dito sa Luzon area ng pinakadamo gida. Although may contribute man kita dire sa Western Visayas, pero pila man na ning aton kahapon aksyonan man 200. From dira lang hasta 150. Yes ang Western Visayas ti kalayo. Dito ganyan halos na sa Luzon area ang sitwasyon nga mo ni subong. Action firing line. Te ang 17 ka mga alkalde subong pabor naman kag nagpalayag aksyon Oliver mga kaksyon nga isuspender ang mga aktibidad sang Semana Santa sa palaabuton nga Abril 1 kag 2, 3 kag 4. Action firing line. Ang uno mo ning Huwebes, ang 2 amo ning Biyernes, Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado di Gloria kag Domingo di Paskwa. Action firing line. So why anay aktibidad? Ang mga tradisyon nga ginahimo sang Pinoy nga mga prosesyon, ang tradisyonal nga ginahimo nga salubong sang Pasko, waay. Ang simbahan, waay. Amo ning ginhilusugtan subong sa mga alkalde, imagine mo na. Kuan gid si May nga nagbalik gid sa natabo last year. Ang situation subong didto sa Metro Manila. Action firing line.
So kita dire sa Bacolod kag Negros Occidental, mga kabanuhanan kasudaran dira, please lang mangin strikto kita gihapon liwat. Kay manubo ang aton nga kaso dire. Di ko may nagainabot dire sa aton, di ko man ma-reconcile ang kaugalingon ko batok sa DILG. Kay sagi sila ya kay impunero sining ginatawag nga inang mga pagwa kami sang Shukos order sa mga alkalde, provincial governor kung hindi pagsundon ang modified travel protocol. Ini lang medyo halugan nga pag-abot diri pa pulion mo rikta iya ang mga LSI, APOR, etc. nga may ara sang biyahe history. Action firing line. Pagkatapos i-monitor sila sang barangay health emergency response ang ginatawag kon BHERTS mga kaksyon. Ang pamangkot ano ka strikto ang aton sini nga barangay to monitor sa sini nga mga tawo. Action firing line. Kiti si BHERTS gani way mga nina chimpo gani nga i-focus gid sa family yada. I-focus sa trabaho da kasako man na may kupila giming ginabato niya sina. Dapat guro ibalik-balik ta to anay nga i-quarantine anay in a while waiting iya sang results sang swab test ngayon na balang 100% pagpauli mo hagabol kag Jackson Oliver. Action firing line. Pag abot mo wala na duha-duha bla hinaksanay bla kiti abroad ka halin kasi ibang nga probinsya. At least bit-bit mo yung papel nga ginawagayway mo yung nga I am negative from COVID-19. Tino ka nami, pero inang riktaki mo yung puli sa inyo balay, but you are not pretty sure kung career ikaw or not sa COVID-19. May pangduha-duha ka, susko. Pagkatapos ang 3 kadlaw, naghilanat ang imo sini pamilya nga may arasang edad kag kabataan. Action firing line. Ikaw wala lang ka asymptomatic, imo kay bakod ang immune system mo. Paghilanat nila, gindala sa ospital, gin-swab test, nako, positibo, disgrasya. Action firing line. Amo na karon. So diri sa aton sa Bacolod, wala ya naghalog ang Bacolod. That's why nga tibat siya gantaman nga nagapabilin sa maayong record ang Bacolod. Although last 3 days ago, doon naglabot kita 18 aksyon nag 2 digits kita pero nagbalik kita sa 5. Amo na lang sa probinsya naka 41 kita last night or yesterday, no? So medyo mabulubog-at siya pero sa kalapad sang probinsya medyo okay ang 41. Pero kung nami pagid kung 0 na gid. Action firing line. Sige, kita subong nga naga-monitor again. Suliton ko ang aton health protocol while on travel kamo or ara kamo sa mga public places, please lang. Pakihimo sang minimum health standard naton, health protocol. Kaya amo lang gining makabulig sa aton. Plus the fact nga, ang bakuna medyo ninit pagkatama, ang bakuna damo pa nakulbaan, ang bakuna daw hindi man masaligan. Action Brian Warden. Action firing line. Dira lang ko anay mga kaaksyon sining COVID-19 kay malaylo kita sa iban anay nga issue. Hambal ko sa inyo, si COVID-19 according sa mga eksperto mangin seasonal nga diseases na ni sa palaabuton according sa paglantaw nila. So kung dira lang ta magtutok until when man kita nga pasagilan ta kawakal ka COVID-19, no? Kag ang si COVID-19 mangin part na ni or mga buhi kita with COVID-19. Daw trangkaso na lang gini siya, no? Pero delikado nga pagkatrangkaso. Suliton ta si COVID-19 kung hindi lang ni nagapanglaton Action Oliver, duway gid problema. Galing nga panglaton siya abi. Kay kun waay lang, daw pareho lang ni nga ginatrangkaso kasuno sa mga kilala ta mga doktor. Action firing line. Amo malana siya galing kay nagapanglaton gadamo timbilog nga community pila ka adlaw manghilanat kamuda. Tido mga kwan kamo ka mga lain sa sitwasyon nyo da. Action firing line. Sige, si COVID-19 sa iluhan tang iban nga balita maka-aksyon sa national. Kaysa nagligad nga adlaw, maistorya kita politika ha. Maistorya kita politika. Kundi ka mo ganahan, pero kabalo ko ganahan ang halos tanan. Ibantak, naman na kay COVID-19 mo. Sang nagligad nga adlaw, may ara sang ginlonsar nga isa ka grupo mga kaaksyon nga ginatawag nga One Sambayan. Pero One Sambayan, ang meaning niya sila daw 10th mga kaaksyon. Refers ini siya sa isa ka coalition sa mga lideres mga kaaksyon gintingob ang grupo representing ini sa Democratic Forces sa pungsod Pilipinas. Grabe magambal kita Democratic Forces do ka kululbaan.
ang inisyal nga salvo nila makaksyon with the media meeting sa nagligad nga adlaw. Ginpatigayon nila ini dira sa Makati Sports Club. The group nga ginapangunahan or ginpangunahan sang nangin chairman nila, retired Supreme Court Justice nga si Antonio Carpio. Kilala nyo niya, no? Carpio. Retired Associate Justice and Ombudsman Conchita Carpio Morales. Di ko pating, hindi nyo nakilala. Ato man Action Oliver, retired Ambassador Albert Del Rosario. Grabe nga mga tao ini. Retired Education Secretary Armin Luistro. Father Albert Alijo. May pare. And several other citizens nga mga concerned citizens to join, nga nag-join sa ila sining meeting, mga kaksyon dito sa nasabit nga area. Ini ang concern sini securing a victory in the May 2022 national elections. Action Firing Line. Ang ini nga mga grupo, mga kaksyon, ang ini nga grupo sa nambal ko na nagligad nga gabi, nagmensyonar sang pila ka mga ngalan nga may ara sang tuyo nga mag-upod sa sining nga grupo, line up, no? Line up o kung grupo nga magtingob puwersa agod kontrahon ang Duterte administration. Action Firing Line. Duterte administration na malangin tawag iti subong administrasyon abi, no? Ang ini nga grupo, mga kaksyon, nagpalayag nga nagapangita sila sa mga potential, nagapangita sila sang may ara sang kapasidad, nagapangita sila sang mga tao nga magaupod sa ilang grupo agod nga magplastar posible sa palaaboton nga 2022 nga eleksyon. Action Firing Line. Subong pa lang, may ara na gina-expectar naton ganimo. Gina-expectar naton nga sa mga kaprobinsyahanan, may ara sila sang mga posible grupo nga magtinuhaw sa palaabuton nga mga inadlaw. Action Firing Line. Kayo, ang ining one sambayan magakandak gani isang kaugalingon nilang online survey, no? Online survey, and take into account sa iban pagid nga mga surveys, mga reputable organizations, himuon ini sa mga reputable organizations. May ara sa mga shortlist nga ibutang, may mga members nga maghimo sang pila ka mga selections ni agod ati mabalaan ko nanugid ang sitwasyon sang nasambit iyang grupo, mga kaksyon. Action Firing Line. Ti kadamo sa nagahambal do kalayo pamanto iya sang 2022, no? Ti san o kapaya maumpisa kon may ara ikaw ya plano kag ini sila may ara sang mga solid na nga well-informed kag mga platforms nga gina-address nila to the country, makaksyon, or to the country's problem nga ginaatubang subong ang mga clear-cut plan sa mga implementation amo ning ila sini nga ginpalayag sa ila sini nga meeting, mga kaksyon. Action Firing Line. Ti lantawon tanig kay hulat-hulaton tanig ko nanong mga ano ang mga tikang himuon man sa piyak nga grupo, no? Kay isa ini ka grupo nga magahatag pagid sang mangita pagid sa mga tao according to them sa mga trustworthy public officials, people with a track record of competence and integrity. No? So lantawon tani kay halos mga kaksyon nga nagapangahas nga mag-opisyal sang gobyerno, ti may mga integridad man sila halos tanan. Action Firing Line. Competence man, kabay mga abilidad man sa panghimanwa, mga kaksyon. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, we have Attorney Nere Colmenares, a former Bayan Muna representative, mga kaksyon, diri sa Pungsod, Pilipinas. Attorney, may gabi dira sa imo. Ay, may gabi. Asang Brian, may gabi dira sa aton sa Bacolod. Salamat gid sa time, naga-monitor sa buong Bacolod kag Negros Occidental.
may na-plastar na ko gamay sining one sambayan pero medyo kulang gid mga attorney. Ano gid ang pinaka-matter sining nasambit nga grupo, attorney? Well, duwa ang realisasyon namon dira, no? Ang unang realisasyon, grabing pag-anpusta sa idalom ni Duterte. Wala napatyanay nga libo-libo na ang napatay. So, anong masolusyonan siya dito? Daway man, para magyapon ng krimen, ara man ng korupsyon, ara man ng droga, kapigado man sa atong yapon. So, though, may among nabalang paglantaw, kag ikaduha, yung COVID response niya, incompetent gid siya, hindi gid siya kabalog. Isa kita ang pinaka-harshest na lockdown siguro sa bilog kakalibutan. Kita pa yung damo-damo sang lockdowns na so kita yung pinakadako nga utang, trilyon-trilyon na aton na utang, na kumpara sa ibang na country sa Asia, katulad sa Vietnam o Thailand, hindi kadako utang nila. Kita yung grabe. Tapos kita pa yung nauli sa bakuna. Hindi na ito nagkadtong kwarta, hindi na nila ma-account. Nahamon na yung bakuna, kaya nauna pa yung iban, di ba na? So, may realisasyon ng grupo nga hindi na ta pwedeng anong na naman katuig sa isa ka Duterte nga administrasyon. So, nagkaisa nga, untaton na ang dinastiya ni President Duterte sa 2022 kung mag-unite ang oposisyon para kontrahon ng iya nga kandidato sa 2022. So, may recognition kami na may kwarta ang siyempre ang Duterte administration. Ang candidate niya ay ilang resources na intimidating si President Duterte para sa madamong LGU, hatlok ng putang sa drug list. Pero kinanglan, kung mag-unite ang oposisyon, madaog kita sa amo na nga puwersa ni President Duterte basta mag-unite. So amo na siya subong nagkaisa sa isang bayan na mag-process kami nga makakuha sang isa ka slate ni sa oposisyon sa 2022. So magambal kita united sang opposition, pila ini ka mga may mga political parties diri nga involved, attorney, nga magtingob kamo ti isang bayan, one sambayan ang tawag sini. Oo. Well, halo-halo siya. Ang iba't ibang siyempre ng mga personalities. May mga grupo, NGO, civil society, may mga political parties. So, lain-lain ng mga grupo ini na nagkaisa. Ato ikisaway mo kami agree sa isa, pero this time around, nag-agree kami tanan at least sa intention na mag-unify ang opposition sa 2022. Nag-agree kami tanan. So, magdala siyempre sila former Senior Associate Justice Carpio, si Ombudsman Carpio Morales, Ambassador del Rosario. Sa Lasal, si Brother Armin Luistro. Sa halin sa Ateneo, so nag-unite na ang Lasal kag Ateneo, si Father Bert Alejo. Kagati mga human rights lawyers man pareho na si Howard Calleja, ako. So, para makabayan ko, so at the same time. So, lain-lain ng mga grupo, mga personalities na for the first time siguro nag-order, nag-unite. Hopefully, makapanday kami sa isa ka fair and just na proseso para mapili ang opposition slate sa 2022. Ay, so meaning, subong sir, wala pagid man sang may arabig na pointed out na nga morning person ang presidente the vice president. Kumbaga, subong sir, duara pa kamo sa seleksyon sa mga baskog kag mga competence, abi kag may capacity or may abilidad kag makabato gid sa posisyon. Yes. So, ang mga naara sa listahan so far, kasi why pa man sila nag-announce with sa candidacy nila, pero at least gina-consider sila namon at iara dada si meet lang nung launching si Senator Grace po, si Vice President Lenny Robredo, si Mayor Isko Moreno, si Senator Trillanes, if he's going to run for the presidency. So, amo na sila more or less so far, no? At si Senator Binay naman, Nancy Binay, although hindi ko kabalo kung maglagan siya presidential or vice presidential, but who knows, may posibilidad na maglagan either
vice presidential o kung senador, pero at least para siya sa listahan. And gambal man lang sila nga, wala pa kami ka-desisyon sa amon na kandidatura, pero maayo man na nga mag-unite kita kanan. So at least in that level, mag-unite naman sila ng mga kandidato. Aha, nakitaan ko di duwagin ni ka Carpio, sir. Ho? Anong ilan yung posible padalaganan, sir, sa duwa ka Carpio kani, sir? May isa sa ila or duhagin sa ila? Maglagan sa eleksyon? Hindi sila maglagan. Si Justice Carpio, kaya na nakabasis namon na ginahambal nga maglagan ka Justice. Hindi siya. Hindi man siya politiko. Sila niya hindi siya politiko. Hindi ko maanad niya. I just hope to help unite the opposition because ang iyang main issue, syempre, yung human rights violation sa idalog ni President Duterte. Kagang pagpanagpagsing natin ng sovereign rights sa West Philippine Sea sa China. So, amo na iyang gustutan na kung naang gusto niya ng oposisyon kay hindi siya gusto ang presidente ng bago ang mangyapon na policy sa human rights, sa EJK, sa China, ang policy sa bago nga presidente. So, hindi sila maglagad. I see. So, after sini sa attorney, sir, kundi sa Luzon area, inigin lunch, So, gamat-amat na ni panaog sa mga provinces, abi, sa pagkuha sang pulso sang publiko? Yes, definitely yan. Kay, in fact, ang isa gali ka nag-upod man sa grupo ay si former Governor Lito Coscaluela for the Visayas side. No? So, part siya dito sa isang bayan. So, yan, ang may Mindanao man, kag may mga Visayas man. Pero ang process kasi sina, general ang process anay. Una, may online survey. Kag kanan nga mga nag-agree sa plataforma kag mga prinsipyo sa isang bayan, ay pwede mag-participate para kung sino man yung gusto nilang kandidato Kung sa mga kandidato na ginanominate namon, muna siya. Second, ng taon man, ang results ng mga mainstream survey, SWS, Pulse Asia, yung taon na siya. Kung pangatlo, may interview process man. Kakundiin ang mga kandidato ano bang posisyon nyo sa China, ano posisyon nyo sa extrajudicial killing. Yes. Para lang klaro na kung ga-agree sila, at least considered sila. Kung di man sila ga-agree, kung panglantaw nila okay lang maihatag ang teritoryo to sa China, o hindi sila ma-consider kasi hindi yan ang prinsipyo ng isang bayan. So at least, klaro, may interview process pa man na. Kag in the end, after that process, ang muna nang pagpili kung sino ang panglantaw sa kombinasyon, panglantaw sa mga nag-participate sa online survey, panglantaw sa mga miyembro sa isang bayan, kag panglantaw sa mga other parties dira sa sulod. Kung sino man ang dapat. Ay, so meaning asuliton talang sa mga governors naton, sa mga alkalde naton so far may ara na kamo, sir, sa mga target na gidman every provinces nga mo nga mga alkalde ang posible makuha sa sining grupo. Una na sa lokal nga eleksyon, hindi hindi mag-participate ang isang bayan. Okay. So ano lang siya, presidente, vice-presidente, kag 12 ka senador. No? So amo lang na. Karon kung pwede bala may mga LGUs nga kasuporta na sa prinsipyo nga kapuso na ng dinastiya sa ni President Duterte sa 2022 at siyempre open na kung sino man makapartisipar dira, mag-aug yun sa amon. Welcome ginaya na mga bulig sang mga, hindi lang LGU, mga official, siyempre, mga civil society nga ara sa ibang lain-lain, mga probinsya, Visayas, Mindanao, kag Luzon. So, amo na siya ang plano, ultimately, siyempre, it will come probably siguro September or October of this year. Medyo may klaro na ang mga Okay. Sa grupo ni administration subong, sir, may ara na gid man kamo, sir, nga ginadudahan gid abi nga magapapili bilang presidente kag vice presidente kay daw kadamo man ga ginawa nga ngalan. May ara nga gin-announce ni presidente si Senador Bongo, although nga kabalo kita kung kaysa may ara sa mga jokes dira
si Senador Manny Pacquiao, Inday Sara Duterte, kag si Marcos. Sa inang apat ka mga big names karon nga naga-tuhaw abi. Anong paglantaw niyo dira, sir? Well, na-mention naman ni Justice Carpio, una-anay, no, wala pa man sila nag-siling. Ang problema, kaya ang hambal si Malacanang, may pandemya pa, ang isang bayan, namumuliti ka na, sabi ko nga, interview ako kahapon. Kaya tugid mo lang si Malacanang. Sila ba yung nauna? Dugay na sila nag-watran sararan. Sumambal sila na kami, hindi kami mamulitik kaya, mapandemya lang kami. Solusyon ang PDP laban na si Bongo, ang presidente, si Vice President, si President Duterte. Rodrigo Duterte. Pero sumasiling sila na sila rin na mapusta ko siguro Draxon Brian, Draxon Negros, damo na nadatarpulin. Nagparade na rin sa Bacolod sa nagligad, ang Ran Sararan sa nagligad ng Domingo. Sila mo, alam mo, tagtag ang Metro Manila, tagtag ang CCTV na, pakulog man siguro Pero kung paman ko to na akong pulis, sino pa nakonsyon ng mga tarpaulin na, hindi ka makabalo. O di na sila rin ng kurasa, si public ba na, hindi isa ka makabalo, kung di ko na, mapati ka man pala. But anyway, hindi na, hindi niya, ang isang bayan na, hindi pa yan, wala pa kami endorse ang ginbalisyon to yung proseso sa pagpangita. Sila yan, may mga kandidato na ganin sila yan. Nagaway na? Para, ginagaway na ganin sila. So, ko, ipokrito, gito lang, grabe naman kami, pandemya pa, politika. Style mo, bulok, balang style. Anyway, so, ano lang naman namon dira yan, siyempre, ang question dira, ginit lang naman ni Justice Carpio. Si Sara Duterte, of course, she accepts the EJK, she accepts yung China policy ng tatay niya. So, hindi siya counted. Kasi, So, in that sense, so, yun. So, more or less yun naman ang dividing line nila na kandidato ni Duterte kagang hindi kandidato ni Duterte. So, siya kandidato siya. Malamang. Kung sino man sila ni Bongo, whoever sa kanila na kandidato ni Duterte, definitely hindi naman pwede na nila binagid na lain na prinsipyo nila sa mga buhay. The party sila ngayon expert ko si President Duterte sa COVID response niya. The party sila na dumudamo siya ng solve na problema natin. The party sila yung panami mga buhay natin subong. Kung kumpara si una, ilan na yan paglantaw, pero hindi ka mo na paglantaw na mo naman ang asisipak na kami right from the start with the likes of Sara Duterte. Ikaw sir, anong imong nga plano, sir? Although nga medyo layo-layo pagin-man, pero kadamo pinamangkot subong while nag-interview kita. Oo, pero may nga sila kapamangkot sa akong kasi may cross, hindi ko kung may yan, branded nila kung wala man natin. Sigado, mga kuya, wala yung awat sa Kongreso. Paano ka na? Hindi daw, di na kuya magtanong sa Chinaro at wala pa kami. Ang pag-watching lahi, hindi advertising ay parang kagulat na advertising sa TV, sa radio, daw fair na wala, may pagkakaman ng wala, hindi sa atin, may intrapo siguro yan. Pero kung gina-allow yung TV advertising, lusin mo kapag makakumpit ka nga, 500,000 kada isa ka spot, 500,000, timano ka naman. So, ano lang, I don't think I'll run for the Senate na. I mean, pabayin na yung mga dulbulugan ko, mga pulit na patada. Para naman, Attorney, imobing, anyways, tonight, kadamo na nakahibalo kung ano ning ginatawag nga one sambayan or isang bayan. Ang imo liwat abi pagpabalo diri sa Bacolod kag Negros Occidental so that mangin aware pagid sila nga may amo ni subong nga grupo nga gina-cluster dira sa national. Attorney, go ahead. Well, ang isang bayan, isa ka grupo nga nagapati na hindi na pwede madayon ang makontinue ang dinastiya ni President Duterte kag ang kapalpak na pagdumala niya kag ang violence na nakakatapos sa 2022. So, ang isang bayan ay nagkaisang mangita sila, magmasuporta
kami sa isang bayan, isa ka oposisyon para mapirdi ang kandidato ni President Duterte sa 2022. So, siyempre kung agree ka mo sa prinsipyong kinanglan hindi na Duterte style of leadership ang 2022, so katalayo kami sa supportan nyo. Siyempre kung pro Duterte kaya kung panglantaw mo, okay, si Duterte, maganda ang mas maayo pa nga buhay natin subong, so iba yun na lang sa 2022 siya. Okay, siyempre, amo ginaya, may kanya-kanya, no? So that's the first message, no? Hindi siya, Pilipinas, so may participation ng tanan. Pag maplastar na niya sa parang na probinsya, of course, especially Negros. And Negros, sa akon lang panglantaw, ha? Akon lang panglantaw, ay damo dira panglantaw ko daw hindi niya gusto sa dumalahan sining klase sang presidency ko kung ilabi na gibisan piyado ka o kung may business ka man grabe ang COVID expand, so pagigado ka na. So amo na ang una. Ang ikaduha kong mensahe sa kabataan, tani mag-register kita sa COMELEC para makaboto. No? So ako, in the end, Action Brian, hindi na ako mag-ano kung pro-Duterte ka o anti-Duterte ka. Kung pro-Duterte ka o kung sino ka man, anti-Duterte ka man, mag-register para lang maka-participate ng kabataan. In the end, boss damlag nyo actually yung pinaka-at-stake dire. More on the youth ni. Is this the future you want or not? So, amo na siya ang issue dire. Na isa ka sosyedad, naglalakap ka lang, mariding tantid ka. Isa ka sosyedad nga nagreklamo ka lang o naging aktivista ka lang, pwede ka mapatay, pwede ka madako. So, is this the society you want or not? Kasi kung nga, siyempre, kinanglan, magboto ka sa 2022. So, for these people to vote also, tani mag-register. So, amo lang ng akong pangabay subong, kaga tani maging successful ang registration efforts, kaga maging successful man ang isang bayan para mapirdi kag malupig ang 2022 candidate ni President Duterte. So, may gabi kag madamo nga salamat sa aton sa Negros. Yes, salamat attorney, mabuhay ka attorney. May gabi. Thank you. Thank you. Action Firing Line. Inyo nabatian mga ka-action attorney Nery Colmenares, former Bayan Muna representative kag nagpapili man bilang senador galing waay Madinalagon. Action Firing Line. Isa ini siya sa nag-upod man sining isang bayan or sa one sambayan nga grupo nga ginapatindog no sa nagligad nga adlaw, nagpatigayon sila sang meeting na with media people dito sa National sa Makati Sports Club mga ka-action. Action Firing Line. Kaya mo nang tinutuyo nila lutuson ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte on May 22, 2022 nga eleksyon. Action Brian Borden. Action Firing Line. Sige, last 7:44 ang aton sining interview dulongid sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Amo ni pampakinis sang inyo panit, pangpadula sang kurikong, katol, himbis dira kag iban pa. Itom ang inyo sining nawong papulahon niya ini ang mga kaspa kag kuto kuyamad palayason niya dira sa inyo nga ulo gamit lang sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Action Firing Line. Pagbalik naton, nabi-try naton nga lamboton ng Philippine Army kung ano ng status sa tong police o kon army nga nagpangluthang sang miyembro sang BJMP dito sa probinsya sang Iloilo. Kag may breaking news kita galiyo, dugay-dugay pagbalik naton i-breaking news ta niya, no? Ang balita gikan man sa Iloilo mga kaksyon, may connection sa COVID-19 dira lang kamo ha sa inyo sini nga ginapamatian. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:45. Maayong gabi lang kay Manong Helmond Garbanzos. Salamat gid sa pag-monitor. Wow, nakatutok siya, no? Next time please ang aton text naton kag chat 2 to 3 liners lang ha. Again, ayo ko sa inyo. Action Bray paliyog lang ko pamilya sa Lodares, Katigay, Nabor, Mugar, Rojo, Lentijas, Trinidad, Ayala, Serapio, Estrelianes kag Clarito upon man sa imong program subong nga gabilin kay Guillermo Clarito. Mercy Mirasol Flores,
Araman si Madam Suzette Alunan, Carol Montoya, salamat gid. Yodge Nollard Araman, Sir Bry, kung mapaslawan sila mag-update sa Comelec, mahimo nga madamo naman hindi magbuto mag-aabot sa piniliay halin kay Clarito. Lilia Taton, nainggab imana, stay safe and God bless. And Bella, good evening Sir Bry, keep safe everyone, God bless and protect your us always. Salamat. Wilma Inocencio Cabarles, Action Bry, good evening, Tamyaw Lihog, akon hinablos nga si Clariza Mitch sang Isabela. Yuditorta de la Peña, Barbecue, Action Bry, palihog na lang kami great sang advance, happy birthday sa Tita Iboni. Wow, thank you again. Alex Montesa, Sir Bry, medyo consideration lang sa mayor ta sa syudad sa Bacolod kung nga wala pa siya kapabakuna. Base gina-prioritize niya lang ang mga pumuluyo kaysa mga siya mauna, Sir Bry. Si Monching Gaston, good evening, Sir Bry. Ano ni ang mga ginakutkot kag nakutkuta na sa aton highway? Nagabayad ini sa mga banwa nga ginaagyan sang ila mga cable. Kon may ara pila kag diin, nagakanto ang kwarta. Simple lang nga pamangkot apang kon padalman hibaluon kon may ara man gid. Ano masiling mo Action Bry? Palihog lang ko note if not tonight, some other night. Dako ni nga kwarta. Amo na gurong kwan guray basi mga cable na siyempre may bayad gina kaya highway tagiyasan tawo na no? Nakanto sa gobyerno. Sige, check nato na be. Si Milo Hoyatid Amit, good evening Sumbray, watching live, greet lang Hoyatid Gaspe kag Perez family sa barangay Ginbalaon, Silay City. Salamat. Pedrinia Ironman, ang gabi Sumbray, always watching from barangay Handumanan Zone 6. Ang mga pamilya ko, especially gid sa Amon Iloy, Mama Judith Erio. Family kag sa mga utod ko, Masing, Bukay, Maymay, Laway, Buding, Tikboy, God bless. Don Di Blanca, may gabi Action Bry, watching live from Talisay City. Action Bry, may posibilidad ayhan nga kutob sa mga hindi magpabakuna antes magabot ang eleksyon, mahimo nga hindi pwede kabuto o kon makapadalagan sa posisyon sa gobyerno. Wala na tsansa. Kay ang pagbuto ya kwanta na demokrasya ning binutuhay. Why na lambot kag hindi mandatory gid ang grupo. Oo. Di na mag-amo sila sitwasyon, ma-wild di mga tao ti budlay na. Pedrinia Ironman, gamonitor man si Tita GG Turley sa barangay Pahanukoy, Manville Royal, kag si Madam Oring Action Bry, salamat gid, God is good. Imbodyo Campo sa Maaw, nagatutok man. Emile Ale Garbes Nobles, good evening po Action Bry, monitor po kami lagi, Pamilya Nobles sang Ginpanaan, Moises Padilla, God bless always. Manong Idilaos Araman, Jocelyn Juan Gabales Guliman, good evening Sumbray, watching live lang kami ditanan sa balay, ilabinagid sa akon baby na cute, si Den Braille Gapalaari, ano man, gatutok sa imo, thank you gid, salamat, God bless. Always man sila nagamonitor Action Radio, pamilya ni Maymay Laway, Sandumanan Zone 6, ilang mga bata, Kit-Kit, Burikit, Dalang Gingging ni Buding, Prinsesa Hercules, salamat idol. Alex Montesa, Action Bry, akon gani Sir Bry, mas okay pa ang MECQ, ibalik kung ang kaso sang COVID sa syudad. Isa na ka tuig Sir Bry, ginakapoy man ta sang sagay sulit-sulit sang mabugat nga restriction, maghalong na lang gid kita i-maintain ang health protocols. Stop lang taanay gwa sulod subong Apor Elisay dala na dira ang mga OFWs ta. Payuhon tanay ang mga COVID patients, Bray. Amo na dapat. Maria Nisitas Ilaw, sir, hindi man kami kasakay sa eroplano kung wala dala nga RT-PCR test. Correct na. Di pwede kasakay gid. Pero pag abot di, kung may dala ka morik ta kamo puli na. Labi na gid kung taga-province ka. Pero sa Bacolod ya, strictly protocol gyapon, no? Dodski Garduse, ang ginaayo ko gani sa mga nagabiyahe padulong di sa Negros, kundi why na swabbing. Kamo na lang paswab voluntarily
Kay free man siya, nag-offer ang probinsya nga free ang pagpaswab mo kag stay ka mo sa quarantine facility for hours or a day, no? Para mahulat nyo ang inyong result na amo nang hambal ko kay nabla, pag puli nyo, safe gig ka mo kung negative. At least doble ang inyong result. Si Dodski Garduse, may gabi aksyon bray, ari kami gatutok sa imo programa live set and nagapungko set and relax lang kami diri samtang gainit ang balita na hanungod sa COVID. Ang malahalon untat ang kape nga mainit. Sige ari lang kami diya. Sige. Melvin Piniafiel Araman, Pedrinia upod man bugos nga pero sa pamilya ni Masing ni Bukay sang monitor sa Aksyon Radio sa Handumanan sa ilan ni Mariel, Pupen, Charmel, Gabriela, Inday, Guapa, salamat Aksyon Bray. Si Aileen Mijares sa Hong Kong, Guillermo Clarito, kita nga mga ordinaryo nga pumuluyo, gasako sa pagpatapna sang kagaw. Nga ini, samtang mga pulpol, mga political personalities, masako sang ila kandidatura, Sir Bray. Jovi Monares, Araman, Martin Aliling, Maymay, good evening, Action Bray. Kabay pa hindi magbalik liwat sa ang Bacolod kag Nig-Oka sa affected places. Advance happy birthday lang kay Tita Roda Saldito sang Bago City. Naga-monitor man si Nanay Bilin sa Lao, Jocelyn Liboon Dispuho. Kung iwala pata kasiguruhan sa vaccine nga ginhatag sang best friend ni Mang Kanor about silingon, Sir Bray, wala pata assurance nga safe kag secure na ta again sa kagaw kundi maghalong lang anay. And how long, Sir Bray, daw maobligar naman ni si Mang Kanor nga mangutang sa IMF additional 1.5 billion. Paano na to ang National Budget 2019? Michael John Season, good evening, Sumbray. Monitor lang from Metro Villa Subdivision, Valenzuela City. Great kulang. Season family dira sa may Gardenville Subdivision. Thank you, good. Keep safe man. Si Maverick Saint, only in the Philippines nga ang gahandle sa mga health program, especially sa pandemic response mga general. 12 kapusol generals. Ara sa kabinet niya, ano na ang 15 billion PhilHealth, di na ang gin-mention niya nga officialis kuno kurap wala gid na. Ang 15 billion ti gina inventory pa, no? Pasakaan kaso gabakho ang mga Pilipinong kubo sa ila hinimuan. God knows who does not pay his debt. Christine Minies, Milalubos, Araman, Christ Curry Paul, Javier Tanatan. Good evening, Idol. Salamat gina. Nyapon ta, sir. Heist kasubo nga nagduging na maliwat ang COVID virus. Yeah, please keep safe, everyone. Shout out lang sa taga Tinubaganon. Salamat. Miha Samiliano Araman, Pedrinia. Tamyaw ko lang sumbray akon mga katiyaan. Handumanan, Tito Moron, Manang Cynthia, Tito Berto, Tita Bilen, Tita Balen, Tita Sabet, Tits Ginalyn, Tita Irene, Maya, Tuto Roderick, Tita Jocelyn, thank you. Jen Oy si Sir, nakatutok man, Godspeed na. Suzette Alunan, Dennis Richard Tiburuma, waay naman kami inong bulos nga tarong kay Presidente Duterte. Lol, ang performance ni Pres okay gid galing natabunan lang gid or natabunan ng gid sang pandemya nga ini. Good evening. Emma Alquila Kerlstrom, Araman sa Sweden. Dod Servinokinio. May gabi action bray, pakigreet lang Lola Lolita Salazar, Lola Neneng sa Hacienda Mercedes, Barangay Maaw. Thank you gid. Leia Younger Esquivel, naga-monitor man sa Talisay. Anthony Makilan, Sir Bray, good evening. Watching live from Barangay Matabang. Greet lang family Makilan dira sa Moises Padilla. Salamat, God bless Action Radio. Salamat man. Merly Gonzaga, good evening, Sir Bray. Pamati kami sa program. Halin sa aga hasta sa Action Eric. Si Tanya Ramos, good PM.
Action Radio, pa-shoutout naman kay Jocelyn Mangahas. Happy birthday sa kanya. Yumi Iber, may gabi Action Bray, pa-greet lang kay Bert sa Suta, sa Lagranha. Sige, Madjong, sige, pamati sa imo. Bao. Sige. Relax lang ko gamay. Balik ko dugay-dugay. And again, ayoko. 1, 2 to 3 liners lang ang aton greetings kay para hindi man matabunan ng iban. Last sheet is 56. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers.
Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna... Brotherhood, Barangay Sumag, Action Radio, gid kami from sign on to sign off. Bawa salamat gid sa inyo. Good evening, Action Bry. Uso abis ang trangkaso, amo na guro damo positive. Aha. And good evening, Action Bry. Tamyaw lang taga Pandanon. Kay Mama Nita, Joy, or Joy, Manman, Baby, salamat. Gid ka pamati, gid kami sa imo. Salamat, taga Barangay Pandanon. Action Bry, good PM, monitor gid kada gabi sa program si Muray Pangadlo sa Barangay Nagasila, Carlota. Salamat dira sa inyo. Good evening, Action Bry. Tamyaw kulang Barangay Tampalon, Family de Los Santos. Si Manong Jo Neneng Adelfa, Day Erlinda, and nagapanamyaw iya utod si Nonoy de Los Santos ang Barangay Handumanan. Sige. Ang ato na text hotline 0963-7570874. Mga ka-action. Action firing line. Sa nagligad nga adlaw, forte man nga insidente nga nagluntad to sa Iloilo. Ining natabo nga pagluthang sang Philippine Army kag ang napatay diri isa ka jail senior officer o inspector sang La Carlota BJMP. Action firing line. Diri sa aton sa Negros sa Occidental, no? Ining si jail senior inspector Andro Lapuray ang biktima. Ang napatay diri si PFC Botsilingon Private First Class si Bjorn Curvy is Piso, na? Sang 12 IB dito sa Kalinog. 12 Infantry Battalion sang Philippine Army dito sa Kalinog, mga kaksyon. Action firing line. Ang balita na action, Alvin Grava Kaina, nyati porsigido, syempre failan kaso murder, ini nasambit iya nga Philippine Army, pero may upod ni siya nga iban pagin mo, no? Ang ginhalinan sini away sa trapiko. Inabalang naga binangigay sa dalan. Action firing line. Amo na nga kung kaysa ang aton nga ang aton sini nga buot while naga-drive ikaw, pasensya, dapat ibutang tagid permis ko galingon ta mo. Ihimplo ko lang gamay aksyonan kagabi. Halin ko dibla sa gabi action Olivera. Halin ko dis dalom tabla liko ko di sa may Lakson. Pagliko ko da may nag-double park nga isa ka pick up tapos gin signal niya lang mo hazard. Mag-double park kaya sa tubang sang Mercury na da. Mag-double park kasi sa kupon isa kadalan nga ginalabyan sang hindi kalabay yung salakyan. Tiara gid ang akon mga buli sang pick up ko man sa buli kay nagtuon gid siya kiti galiko kamo. Ay bisan nga ayo mo nga pito inang pito blang nga pip pinablang panuba pa hindi gid mag-idog mo. Hindi gid mag-idog action Oliver. Amo na iya ka mga animal klase mga tao. Action firing line. Kuanan ko na sinyasan ko pagit sang duwa ko kasuga nga malabay ko blaki double park siya mo aras nga dalan. Way gid sa pak may nanaog to sa front seat niya. Way gid sa pak. Ti ako hindi ko ya batasan nga pip aman mo na siya. Kumita ka balo basi may armalay to ka bitbit kag pusangan yo to karon. Anong ibalos ko siya ba ko? Action firing line. Dibla? Kundi, ang ginimo ko, bro, mga 5 minutes ang hulat ko, ginapituhan ako sa likod. Tila, ano ko iduso ko ng stubang ko, de. May nangyay sa likod to, nangita sa ideya, nga makalusot sa buli ko, naglikaw siya. Pagkakita ko nga wala ng jeep sa likod ko, hingagaw man ko atras, kag maglikaw man sa iya. Pero ang lesson nga nakuha ko, kung nagsagi ko to kapito, kag kung may 45 to siya, mapusilan pa ko. Action firing line. Atras ka na lang. Kag payway ka na lang sa amo na mga tao, mga ipokrito, no? Mga ipokrito, bastos, wala batasan sa highway. Do silang tag-iya sang dalan. Inaya 9 o'clock, 9:15. Tidamo pa niya slakyan sa Bacolod. Action firing line. Kon ang parito sa akon do hurus-hurus man,
Dahil mo to katupad siya kag abrihan mo bintana mo, yaw-yawon mo siya. Gali pag abri mo gaytuon, galing 45 siya. Nagwa na lang kayo ka maglakat. Gakumod ko, pero gayuhuman ko, at least, nalikaw kaya sa posible, road rage na naman inaway, abi mo na. So, learn lesson dira, hindi gin magpadali-dali. Action firing line. Like sa natabo, diri sa Iloilo, jail officer may armas. Ang Philippine Army may armas man. Naglina-inay buot sa mga salakyan, hasta naglabot sa punto, na nagpanaog ining jail officer nga ini, pinalapitan tong army, kay naunahan siya, way malos disgrasya. Action firing line. Pero anong status ang Philippine Army? No? Anong status ang Philippine Army sa sininga mga tinion, mga kaksyon? Hari sa aton sininga linya. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Army Major Sinon Pansito sang 3rd ID spokesperson. Sir, magandang gabi po diyan sa inyo. Action Bri, Action Radio Bacolod, lahat ng tagapakinig ng ating istasyon, magandang gabi po sa ating lahat. Kanina lang po. Anyways, maraming salamat sa time po, sir. Kanina, na-interview po ng kasamahan namin dito sa Action Alvin, yung BJMP, under doon or supervision mismo sa kay Jail Senior Officer Andro Lapuray. So, syempre, yung case, na criminal admin case na yun, preparado na. Pero sa part ng Philippine Army, sir, ano yung status ngayon ng Philippine Army, sir? Sa amin, Action Bri, ang priority kasi natin is how to help the Philippine National Police na mag-arrive ng credible na investigation. That's why yung tatlong personnel na involved ay nandoon sa kustodiya ng Philippine National Police, specifically sa Santa Barbara Municipal Police Station. So, yan ang sinusuportahan natin. Well, after they face the criminal complaint filed by the PNP, they will be free from the burden already, saka tayo papasok kasi mayroon din naman kaming mga inquiry na gustong malaman in terms of mga guidelines, mga regulations kung na-violate, may paglagpas pa doon sa mga rules na sinetso ng Philippine Army. But that would come later after kasi the primary personalities involved ay wala sa amin. So we will wait for that but for now ang inaano natin is paano makasuporta doon sa And in terms naman doon sa sa case mismo, we really cannot speculate yet on the part of the Philippine Army kasi sa amin ay very limited, and we give it to the Philippine National Police as a third non-interested party to this. So anyway, na-file naman na nila. What we can best do on the part of the Philippine Army is paano din sila suportahan in the sense that itong tatlong personality na ito are on official business, pati yung paglabas ng sasakyan, pati yung mga atmas na involved are government issued. So it's right also for us to provide legal assistance doon sa mga personalities involved. Okay, naintindihan niyo natin yung sir. Pero sir, sa ganito mga bagay na yung involved talaga Philippine Army, pinapa-explain ba ninyo ito, yung mga involved na ito, kung ano ba talagang nangyari, sir? Kasi narinig natin sa mga investigation, pero gusto din malaman ng public kung sino ba talaga yung mayroong malaking kasalanan doon. Sa atin naman mayroon talaga kasi kahit nga kami yung sila galing sa 12th Infantry Battalion, ang 12 IB ay dapat magkaroon ng report papunta sa sa brigade, at yung brigade naman papunta dito sa amin sa division. At kami rin ay nire-require din kami ng report to higher headquarters to Metro Manila. So sa amin is dapat talaga magkaroon din kami ng investigation na gagawin. However, yun nga, yung mga personalities, hindi pa kasi ito
kumbaga we cannot formalize yet itong itong kinakahanap nila dahil nga wala sa amin yung mga personalidad. I see. So okay. Pagka nasa amin na siguro sila ay talagang namin kung ano ba talaga ang nangyari din. Okay, yan lang naman yung malaman na gusto naming malaman, pero ayun, nangyari na talaga ito. And sinabi niyo po kanina official business po, meaning may may order sila sir, yung paglakad nila. Tama po 'yan Action Bray, kasi sila ay nautusan po na bumili ng mga supplies ng ng 12th Infantry Battalion. So sanction 'yon kahit yung vehicle na ginamit nila at yung armas na dala nila. That's why yung sasakyan nila parang Canter ata or Elf, parang gano'n Yes, Elf yung Action Bray, at red plate din 'yon. Elf yun, kasi kargahan din sa mga supply. Anyways, puro official or authority ng gobyerno. Pero sir, yung mo na lang po, at least hindi maulit ito kasi alam namin yung Philippine Army nakadepensa din yung ginawa nila. Nakadepensa din yung si BJMP, kaya lang unahan talaga mayroong mga barel, So sir, ay yung mga yes, go ahead sir. Yes, kasi we know that this is a pure road rage talaga. Yes. Yung paano sila nagkano. The easy dito is paano ba natin talaga i-control yung ating mga sarili while we are on the road. So yan ang mga titingnan natin kung may mga paglabag pa. So on the criminal side kasi sa amin is hindi namin ito masabi talaga as of now. Action Bray, and we want to leave it to the court, and we don't want to be impressed also on the part of the Philippine Army na hindi sumusunod sa mga nakataktang batas. So mayroon namang tamang ahensya na mag-imbestiga, mayroon namang husgado na magbibigay ng kanyang yung kanyang judgment. So let it be. Let the proper course begin without intimidation on both parties. Yes. So sa amin lang, the fact remains na mayroong namatay. We extend our condolences and sympathy to the family. And at the same time, sana hindi na maulit ito. Yes po. Sir, ang advice na lang po natin, in general na lang po, police ba dyan? Anong authority ba dyan na may dalang barel on biyahe? Na dapat minsan naka-civilian kasi minsan hindi maiwasan sir. Yung advice na lang natin bilang miyembro ng Philippine Army sir. Ang sa atin talaga, it is expected on us to always have the higher grounds in terms of yung conduct natin, whether in person or in public, is dapat talaga manguna yung yung ating professionalism, yung ating mga natutunan sa mga schoolings natin, yung ating personality as a person. So we are vested also with the authority to carry arms. Actually, it is part of that is the responsibility kung paano tayo maging responsable doon sa mga bagay na itinalaga sa atin. So this distinct actually the uniform service from the rest of the Filipino people. So malaki ang expectation on us. At ito naman ay ibinigay sa atin hindi para lapastanganin itong authority na ito. Because it should be respected and it should be performed with the highest standard. Yes po. Yan lang na po sa amin sir. At least tonight nakikinig yung lahat na kahit sino man dyan, basta may dalang barel sa mga road rage na yan, iwasan na lang. Parang walang problema. Wala po talagang walang magandang maidulot. Ang init ng ulo, ang hindi pagkakaintindihan, yung taas ng quote-unquote, yung taas ng ihi na mayroon tayo, di ba? Yes. Hindi po nakakatulong yun. So, what really matters is sana, we hope na we go back to the basic. We are all human beings, and as human beings, hindi naman tayo nag-iisa lamang sa mundo. Yes. Because we are made or we are created to be in this world na may kasamahan.
So dapat ang pairalin natin is paano ba natin pakisamahan yung iba pa nating mga kababayan. Aha. With that, sir, maraming salamat po sa time. Magandang gabi po, mabuhay po kayo, sir. Action Bri, Action Radio Bacolod, lahat ng tagapakinig ng ating istasyon. Muli, magandang gabi po. Maraming salamat sa pagkakataon binigay ninyo sa Philippine Army. Patuloy po kami sumasaludo sa inyo. Salamat po, sir. Action Firing Line. Army Major Sidon Pancito Mac-Action, spokesperson sa Philippine Army, no? Perting nga hitabo nimo, no? Di na lang kayo magsaysay kung ano kita ipatay na tong isa. Actually, kung isaysay tadi, basi may maglain pa balang buot na. Kung ano gid ang pinakahinungdan, basta mo na nagtiniruhay sila bangod sa away trapiko. Action Firing Line. May mga gahambal nga, basta gani drive ka, dapat pasensyoso kagid. Pero kung kisa man action Oliver, hindi man pwede nga sagi ka pasensya, no? Kung sino may ara gid mga nablang gahalong ka, gatadlong ka, may mga tuntos dalan mo. Hindi mo malikawan kung kaysa nga makahaboy ka sang malain nga istorya. Action Firing Line. Ang hindi ko lang gid malipatan nga gin mono sa ako ni former station manager bla sa aton din, Sir JJ Jocampo. Mabati ako na permi sakay ko sa salakyan nito sa San Carlos. Kung may ara bin naga-cross, may ara sa magadaw hindi among drive. Simple lang hambal niya. Bulay-budlay ko ba? Action Firing Line. Ang wala nang batian ko yan si Action Oliver. Inamambal ko na ano klase driver ni man. Noon siya man, di kaya mati siya. Isa lang na yung batian mo. Budlay-budlay ko pa. Action Firing Line. Kung di ba kagidya kontra, amo to si Sir J.J. Jocampo Mac-Action, ang former station manager dire sa Bacol. Bisan dire sa Bacolod, no? Kagita angka sa iyang wheels man sa una. Amo lang na. Gayuhom lang na siya. Way kakita nga nagapinangakig pero lain-lain kita'y batasan no? Lain-lain kita batasan. Ako kaysa mangakig ka gid Kumod-kumod ka, may lang nga makumod kada sa sulod sang salakyan mo. Di mo lang to siya pag iduro gid nga daw dogin pakalain mo sa tudo kay may takbalo mas ang abilidad ito mo. Ti Ario, ining duha ni ka grupo sang Philippine Army kag ining isa ka miyembro sang BJMP. Wala gini expect sila nga may mga armas ni slagli. Guro way gini-expecta rin si BJMP kay ang ginsakyan sang Army, Elf Action Oliver. Tinagdahom siya nang ginakargan sang Elf kung hindi humay, bugas, baboy, baka. Tiyabi guro balo niya na daw kasi pangumpra ni sila. Action Firing Line. Si BJMP naman naka-auto ni siya. Sirado. Lain lang to kay doon na to kita. Action Firing Line. Di na tayo mag-kuhan kay tapos naman, ang istorya mo na. Pero amo na, next time, while nag-travel ka, on driving ikaw, pasensya, pawala, as long as hindi ka pagtandugon, as long as ngaway ka ginbungguan, bay ilan da, kung isa ginatunan, kung man Action Oliver. Action Firing Line. Pero bisa nga tuon, kung kalipat yung isa, gahaboy ka gin sa malayang istorya mo, nagaling di mo siya bati si mo, kay sirado mas lakyan mo, di ba? Action Firing Line. Siga, las 8:19 na sa aton sini nga pagpangalaga. Dato nga bahin dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon kag Life Extension Coffee Mix, no? Pinakaunang kape nga meron sa vitamin D3. Brian Morden, Action Firing Line. Pagbalik naton mga kaaksyon, are. Ang pinakauna nga alkalde sa probinsya nagpabakuna ang alkalde sang Escalante. Ipabati ko gini sa inyo ya kay basi may ganyo madang iban nga Escalante, ang iban nga mga alkalde sa probinsya nga atong iya gani duway gid siya naglaom nga makapabakuna siya gapon mo. Nga inabalang duway gid sa iya nga huna-huna kay hindi pa sila gid dapat una nga bakunahan, although nga ang DILG naghambal na gid man nga si gobernador, si mayor, si kapitan pwede gid makapabakuna. Action Firing Line. Pero na, para at least makabating ibanda nga mga supporters sa mga alkalde, mas mamuno nyo man mayor nyo, mga enroll model sila. Kay pagtapos ako na bakuna, Action Oliver, galin niya ito mga frontliners. Sabi yan ba, bakuna, mayor ta, kita ya, hindi. Sa comment sa Facebook mo, utoy kakadlaw. May ato tayo nagkomentar ganun, Mayor, kinahanglan ka pa namon. Action Firing Line. Ka mga tuntog, ganyan ang mga tao mo. Las 8:20. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line.
Hi, I'm... Si Almira Lim Malazarte, salamat gid. Dennis Richard Tiboroma, mamudlayan lang kamo, lol. Gapangin matay gid siya kay Pido 30 mo. Virgil Pinda, Action Bray. Please tamyaw lang all Pindo family, gapamati gid sila subong sa imo program. Salamat ha. Action Bray halong gid and God bless you and your family. Salamat. Lilibeth Villanueva sa Bulacan. Si Maria Co Araman. Madam Elizabeth Malaka Gamala, God bless us all kono. God bless ma'am. Phoebe Achivar Islao, Tanya Ramos, pa shout out Action Bray sa mga banat, sa mga bana sa Jeddah, guru ay no. Fe Tagli, Jocelyn Manghas, Helen Lozano and Flora Tagli. Okay. Jen Oisiser, si Guillermo Clarito, Bray, pwede ta ka panamyaw, sweet woman sang iya kadlawan subong. Sakay Analisa Prado, happy birthday na lang sa iya. Maing gabi lang sa brother ya, Laymar Prado. Madamo gid nga salamat Action Bray. Maniro Tapispis, karona. Manjo Arnijo Araman, Bert Hirapusco Caraballo. Good evening Action Bray, dapat itanom pirmi sa isip ang maximum tolerance. Kag hindi kita malipat nga may pamilya kita nga nagahulat sa aton panimalay, sa aton pagpauli. Salamat. JM Navarra Ledesma, Handumanan, Phase 6B, Araman. Marilo Kahili, good evening, Sumbray. Monitor always from Barangay 1-A, Manapla, God bless, salamat. Rodora Shoko, God bless man. Turs Vergara Sancho. Dodski Garduse, again, good evening, Sumbray. Proud gig ko sa akon abyan nga anchorman. Haniit Batikan kag tumandok sang DSB. Ang katahom lang Action Bray, samtang gapamati kami sa imo program, may ginaunay man kami nga luto para paniyapon. Ang utan ko bisol sa yute kag repolyo, baka naamit man ang napanglawag mo man. Butangan lang chicken cube, butangan gamay nga magic sarap, abaw. Kanamit gini karon kaon paniyapon. Bisan tinapa, butang mo na mo dumaluto kung ni buwasaw. Ano na gani? Ano to gani? Bisol sa yute, repolyo kag sardinas. Ay aragay. Do ginutom ko ang akon nga partner sa balay itiksan na to palutuon tan hingagaw. Kani do di ko ni matinawan kun repolyo ang gabi mo. O pagkaagaga gabinukol siya. Si Pidong Dong Malakaman Jr. Action Bray, may gabi, pamati lang kami diya from Barangay Hagimet. Merly Gonzaga, tama gina ang imo Action Bray. Kinahanglan patience gid. Mary Dave, Araman sa Hong Kong. Vanessa Mayo, Bray, watching from Dr. Good morning, Action Bray, watching from Dr. Mayo, My Hobby Clinic of Minnesota. God bless. Yes, sir. Good morning to you. How are you? I'm fine. Thank you. Di bang yan nga ba na Sir JM Kwan? Kano ni no? Kano German mo na. Oh. Hey, good morning. Hi. How are you? Do you do? Thank you so much for watching here. I am beautiful. Tanya Ramos, good evening man. Banat means ladies. Okay. I'm sorry. Sorry good. Banat gali na. Okay. Jomar Idulag, naga-monitor man sa aton sila nga pagpangalagan. Sige. Dali lang gid itong isa naman. May gasabat na yun, no? Sige. Thank you. Marelax lang ko dahil. Paki-share ha sa aton nga live. Mabalik ko na ginugay, mainom ng tatubig ha. Las 8:25. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito.
Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito.
Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitratransport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya.
Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Mayang kabilang sa kay Tours Vergara Sancho. Nagatutok sa aton nga pagpangalagad si Juan Tumulin. Action Bright, greet ko lang mayang gabi sa Tumulin Kagahaton family sang taga La Plata 2 Bago City. Salamat gid. Araman si Lilia Taton paumod lang sa trapiko. Panumdumon mo ang mga kabataan mo gahulat sa imo hindi magpahambog kag magtikal-tikal kay may pusil. Jomar Idulag Araman. Sige, diri sa piyak nga side abi, check nato ng iban pa nga mga mensahe mga kaksyon, ano? Action Bry, ako taga Barangay Bagaas, Subong, gapamati ko sa radyo, dala ko di sa Handumanan, Bacolod. Ang radyo ko adlaw gid pirmi. Ang ngalan ko Rebecca Higira or Gigira. Barangay Bagaas, Sinigaran, salamat Subong. Pamati ko balita. Salamat gid ra sa inyo. Last 8:40 na sa aton nga pagpangalagad. Sambalan naton maka-aksyon pinakaunang alkalde diri sa Negros Occidental nga nagpabakuna si Escalante Seri Mayor Milicio Yap mga ka-aksyon. Action Firing Line. Anatabo sinay kay ginpadalaan to sila 150 tanan ka dosang Sinovac sa Vicente Gostilo District Hospital, ha? Kag para ato kuntani sa mga frontliners. And then, kahapon daw 46 lang ang nakalista dito. Ang iban daw nagduha-duha, nagpanilag pa. Tinamangkot to siya nga, ti kunway ginmanda, abi ako mapabakuna ko. Action Firing Line. Ti kay may ara sang bakante, ati gin bakunahan
si Mayor Yap mga kaksyon. Modelo sa mga alkalde man diri sa probinsya sang Negros Occidental kag modelo sang publiko nga ang public official mismo nag-una nga nagpabakuna. Action Firing Line. Diri sa Bacolod kahapon si Barangay Pahanukoy Kapitan Bibing Noble nagpabakuna man. Pinakauna nga kapitan nga nagpabakuna diri sa Bacolod. Ang ibanda ya. Action Firing Line. Pamatian tabla si Mayor B-Boy Yap mga kaksyon. Nga ikaw mismo Mayor nag-una jud nagpabakuna Mayor Diaz Escalante Mayor. Bigay action ba yan? Ang natabo, ang budget nila, location nila sa BGDF, Sintigas University Hospital, 150. Pero sa nabalaan ko nga, 46 na ang naka-line up nga magpabakuna kay ang ibang daw ay pakadesisyon. O, nagaduha-duha pa. So, nagpauna na ko. Ito na masunod sila. So, suma total Mayor gahapon pila gikabilog na nabakunahan Mayor? Siguro paghalin ko daw almost 100 na. Hindi nga daw siguro daw maubos na kaya taga-City Health Office. Papabakuna naman. Bakuna pa ganito rin. Okay, so dako gigali ang bulig Mayor kon mismo ang leader among mauna Mayor, no? Siguro. Kaya ang iba. Pag-abot ko to, nagaduduha man nga ang amba nila manilag ko no sa akin. Pila ganito kabilog Mayor? Pila to ka doses gani Mayor ni abot dira? 150. 150 gamay. 150 doses. So kuha na siya tungaon. Tungaon na siya, no? Hindi, 150 na siya. Ang amo na gina siya. Amo na siya. Di-reserve ka man sa ano. Okay. Sa province. Kumbaga 300 doses tarantanan sa 150 ang tawo nga mapabakunahan ana. 150 ang tao. Okay. So kumusta Mayor? Kay ang iban kabalog ta gaduha-duha gid. Ikaw Mayor, kumusta ka karon hubalin kahapon? Ay nandoy makita gamay lang daw palingon lang dito pagkakuna sa mga original yung mga flu vaccine amo lang gid mo ba sagud. Ay siyo mga kuano pangalay sa abaga, wala man kay mga allergy Mayor kahapon, okay ra jud. Wala gid wala. So far sa akong mga upo wala pa sa nagreklamo. Yes. Ang iban Mayor, aside sa imong Mayor Diaz Escalante, may iban nga mga public officials Mayor, kaupan nimo? Right. Actually, no natuon mo ganito sa quick replacement. Okay. Kaya lang ko man sila nga, priority na ito ng city health, mga health frontliners. Yes. City health hospital. Pero, ay nawuri lang ko, daw kulang sila o bago na sa Facebook na ang isang mga pictures. So daw, yung isang administrator na 46 na intention ng magpapakuna. Ito, nagkatuna lang ko, kagsali ko nga kung may arada nga sila available sa bakuna mo ko. Yes. Kagda timing pud Mayor no sa palayag sa DILG no nga mga mayor, gobernador, kapitan prioridad man sa bakuna Mayor no. Subong na gito sana nila. Oo. Pero before pa man Mayor, burag interesado jud ka kayo bisan nga burag para lang tunta sa mga frontliners jud, interesado jud ka. Siyempre ako nagambal ko na umayo din mo pabakuna. Yes. Pero kung finish on ka mo. Kung ang primero mo paminsan dito kag sa medyo malaharo ni. Sigurado. Sinovac dira Mayor no, Sinovac ani abot dira no. Sinovac ang nag-abot. Piling ko subong. Ang maayos man ang bakuna lang available mo nang the best nga vaccine nga aton ngayon. Yes, correct ko. Diba? Mayor, I don't know kung na kay figure, pila na lang karon na Mayor ang positive sa Escalante. Action Firing Line. Amo to, ang aton sa interview kay Mayor B-Boy Yap sang syudad sang Escalante mga kaksyon. Action Firing Line. Yaw na una mo siya election Oliver nga nami yung mahalalon man galing kiti ara nagin man siya libre pa. Sige na lang. Ang syudad sa Escalante, subong, may ara man sila pundo nga kuhaan na yon kung gusto nila magbakal nga sila mismo sa lokalidad. Pero ang bal ni Yap, isa ka practical nga palayag, gambal niya nga mabakal kita kay tagaan manantas ng nasyonal. Action Firing Line. Amo na yung forte, yung abilidad yan, kay
may iba niya nga nagahuro-huro kanya bakal. Ambal niya, ang bakuna niya mainabot lang na kung may sobra ti bakal ti siya hindi man tato kadumog, kidamo man nga balalakal. Siya paabot lang ta anay libre, no? Siya may ara man to panghatag nga ang saging itiyak bakal man ang pundo nga ari nga ipainda kundi preparar tala na kung hindi ta kabakal kundi ibutang na si bang nga proyekto. Action firing line. Amo nang manami yang mga alkalde ano. May practicality blaya. May ara sang inisyatibo blaya. Pangiban paghambal yang nga bakal sus grabe de yon nga pangitaay bider. Action firing line. Pila da baklon ta. Pila di aton, pila da imo. Perte na. Las 8:46. Action firing line. Ay grabe dito sa Iloilo maka-action ari breaking news ini ha. Sa Iloilo kay si Kwan ho, kay si dali gid lang no. Kay si Iloilo City Mayor Jerry Trinas kag Iloilo Governor Arthur Defensor no. May ara sang Facebook post sila no. Ini kasunod sang temporaryo nga kanselasyon sang biyahe kag flights ginapangabay sang alkalde kag gobernador sa syudad sang Iloilo kag probinsya mga kaksyon. Action firing line. Ini kasunod sang kaso sang COVID-19 dito sa Metro Manila, Calabar Zone kag Region 7. Nasaad sa ila sila pangabay nga mangin kanselado ang biyahe kag flights tubtob Abril 10, 2021. Dugang panitrinyas mga epekto ini sa tion nga aprobahan sang IATF. Temo ni mayo niyo. Minang blang wifi nagsakang numero Action Oliver nangaman ka na balaya. Action firing line. Hindi kay antes kaya nangaman na igo ka na. Sa nota pa ni Sundon. Sundon ta na niya, no? Base makapagwa man da iyo nga aton di probinsya kag Bacolod. Kabalo ko si Governor Lacson ka kuan gini mo. Kadasig niya Manila sa sitwasyon ta, no? Kag hugot ka tama. Action firing line. Amo man si Mayor Bing Linardia. Pabuton tani sila dia, no? Di ta mangin kumpiyansa gid or mangin mapahiro-hiro ta sinay kay nga. Hindi man gid matamaan sa COVID-19 na isa ka tawo kay hindi na gid man si gining mga igo gid subong Action Oliver. Ang lain lang diri kon dumamo kay ang lockdown amo ni makaigo. Action firing line. Te may size mail kita'y panagtagda kung magla-lockdown kita liwat. May abunar kita di sa lokalidad, sa probinsya, ali sa nasyonal abi. Amo ning huna-hunaon ginato na mga tawo da, mga opisyal ta, bululog tanan-tanan. Action firing line. Las 8:48. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang bal. Si Jose Heherson Lapineg Junio. Virgil Pini Aksumbray, salamat nakapalista na ko di sa may Celine Homes for vaccine. Okay. Piper Persley dira, di natuman. Amo na yang mayo nga mayor, gauna ang imo ya Mayor Aksumbray. Mapaulihi upod sang grupo kamo anay unahon mga media. Kon kuya, taga DSB kuya, why to COVID sa aman. Si Tantan Zerudo, naga-monitor man. Daw kilala ko ni. Taga Manila. Sige. Elvin Linko. Good evening, Subraysan. O naman ta makadungan pamahaw sa karinderya. Wow. Tuesday, no? Tuesday. Salamat gid sir ha. Salamat gid no? Thank you gid makita ta kamo to pa-picture ko to sa inyo. Kanami to bisan kalanaan to sir no. Gamay lang ang karinderya pero nami ila pagkaon, no? Kalutong bahay gid. Actually, every Tuesday nagalabay ko dira ko gakaon. Amo na nga mainoras. Lumina Araman. Thurs, okay, nabasa ko na, no? Adel ilang. Good evening kay Ati Pansay. Thurs Vergara Sancho. Salamat gid. Jose, naga-monitor subong sa Stonehaven, Granada. Raynel Lames. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami always. Salamat, gid. Salamat. Sige. Si Elvin Lingko, to gali.
maybe si Jerazel Piraslingko, wife niya ini. Sige, salamat gid sa inyo, ano? Thank you, gid. Tema, relax ko na na ya. Las 8:50. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Catalina. Aksyon Firing Line. Sige, na ang mahinggap ilang sakay Madam Car naga-monitor sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon, ano? And okay, ini nga bahin dulong sa aton sa di 3 Bayo, no? Kaya ang Department of the Interior Local Government Action Oliver, away ka man galing Action Oliver gano, no? O nagpapanaog sang regional memorandum sa tanan nga mga local chief executive sa region nga suspindihon ang pabulang. Action Firing Line.
Do concern pa sa bulang niya. Sang sa mga LSI kag mga apur. Action Firing Line. Ginbasa ko lang to kay gindulong ato sang D3 Bayo. Na imagine mo na. Action an. Kwan concern pas les wabulang sang sa apur. Action Firing Line. Te mga mayors na ton dira, mga kapitan tada ang cockfighting operations ha. March nakanapitsahan ini. Dated ini March 20, 2021. Suspension of cockfighting operations, no? Relative sini ang tanan nga mga local chief executives hereby directed to suspend all operations of cockpits within their area of jurisdiction until April 4, 2021. Moreover, upon lifting sang suspension, pagkatapos ang period nga specified sa mga LGU ni na kuano natumod ha. Okay, ang provision under IATF Resolution number 79 on the resumption of cockpit kuno operations. Mabalaan lang, no? Hulaton. Amo to ni April 4, no? So far daw mala na may mga guidelines circular 2020-140 particularmente na ang pagpractice ng minimum health protocol sa gihapon, no? DILG provincial and city directors through the C-MLGOOs are instructed to monitor and report the status of this directive in close coordination with the concerned city and municipal mayors. Sa Don Salvador, puwerte nang dinakpanganay sang bulangay ito. Action Firing Line. Outside nga inang bulang, outdoor, inang sa mga backyard lang nga bulang, purting bulangay. Bilog nga Negrosa, damo na. May pagani sa backyard ganina kay makadulo distansya pa ng mga tao ti kun ara sa sulod sang inang bulangan gidya nga mga galanti ti draga pulungkoon na sila. Action Firing Line. Bulang pa kamuda. Si Milili Oligo or Milail Oligo naga-monitor man. Si Tantan Zerodo naga-monitor man. Sa Manila, Girazel Piras Linco ay naga-monitor. Asawa ni Sir. Salamat sa pag-monitor dira sa inyo, ano? Si Tita Ida Riosora sang Morsha. Pati na nyo na nga ngalan kay Kuana Baskog na. Si Nanay Linda kag Tito Eddie. Mama Gamay. Salamat. Good evening. And to all family. Dito pagkalimtan sinang Iska. Nakahingagaw pa si Tita Lani, ho? Bayo, good evening. Upod gig ko tani mo. Tita Lan, good evening. Magsulod ka mo sa merkado sa Central Market. Huwag ka mo backtrack. Hindi ka mo kasulod kaya da si Tita Lani nagabantay sa inyo. Why na kita sang igo pangora sa aton sini nga pagpangalagad? Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Station Manager Action na magbanwa sa technical side. We have Action Oliver Pason. IT naton sa mga Action JM Baikin. Nangin kaupod naman Action An Defensor kag sa News Center. Standby sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Bordan nagapasalamat gid. Magkilibati ta Lunes sa mamangyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,